Manipur separate administration pibgi wafam leite Manipur mache tandana bahona bahai basi central leaders singe chap chab firip ni haina Rajya Sabha ki MP su oriba BJP ki state president adhikari miyum Sarda na phongdokre wafam basi ngasi retire IRS gaigondin panmaina BJP de join torpagi thorumda thambal sangne na pangthokiba mahak putaram no upagi thorumda phonglokibani toramadida Sarda na makha taraduna BJP na ngasi phawbada aranba mata tawkiba leite Manipur kansi hairabadi BJP natana atopa leite Hairaduna, Lakadurbi state election da BJP na Amukana, Mai Pakna na Bahona Ministry Haina appeal Tauki, Loina na Kana China Amadi, Hana Sunabana, Manipur asi, Chakot Pangamloy, state asi, Chakot Hanchi Harabadi, Wakal Tinadribasing Amato in a Punmina Duna, Wari Sanaraga, Amana Maga, Nushi Chanaba, Purakna Bahona Ministry Hainasu, Sardana Makatana appeal Tauki, Panbayavadi, BJP da ngasi nauna yaukiba retire IRS gaigondin pamay asi chamilong AC dagini mahakumba hiram kayada experience lairaba misak amana BJP da join torokpada BJP maiki dagi nungaiba phongdokladuna mahakpu party gi leader singna harau taramna oki taramaduna nungba AC gi MLA Dipu Gangmai amadi chamilong dagi lakpa myoi kya su sargaki Bharatiya Janata Party na ngasi bawda aranba amata tawgiba leite habise masimak ai isamak party karyakarta amo aina ai thamjage aduga Manipur kansi hairagadi ai koi ngasi lairiba Bharat Sarkar sinatana Manipur kanbina ba leite akoi deeply sangjalakanda deeply khallaga ai koi khannaraga yengsi aduga taseng namak ai koi Manipur se machet tadana ba hotnabada aduga Bharat ki leaders singna Ekoi pibam jet na lepa kanda adugumba Manipur macet tahaloi haibagi wakhalo la se leptana laibani tangka kaya thengang kaya ekoi thengnaraga su Manipur kaidangwa su adugumba separate administration na chingbase lakpagi wapam su leite